Lo vedelièr sòrt los vedèls, e quand i aviá lo rol, lo rol sarrava la vaca, e ara lo vedelièr cèrca la vaca e sòrt lo vedèl. E l'estacaves a la cama de la vaca, e lo pastre molziá, e lo cantalèr molziá, èran dos o tres, coma eles, èran tres per mólzer. Lo vedelièr fasiá la sopa. Fasiá la sopa, arrenava los ferrats. Ouais. Arrenava los ferrats. E pièi anava gardar los vedèls. E los clausiá a 2 e mièja per anar, anàvem manjar la tòsta, e pièi anàvem al pargue, juscas a 5 oras, 5 e mièja, 6 oras que sortián. E ara prenon las vacas al pargue e vau far lo torn de la montanha, enlai, sus la voralha, sus la voralha, veses? Parce que las vacas, quand son tranquillas, manjan los mossits, e fau passar enlai sus las voralhas. E lo vedelièr, cal que fa atencion de pas laissar mesclar amb las vacas, eh? Cal que fa atencion de pas laissar mesclar, parce que perdriá, pièi lo lach mancava, lo vedèl tetava. Aquí èra lo trabalh del vedelièr. E anar portar lo ser e lo fen als vedèls. Oui. Oui, oui. Nantres, que dolandèrem, aquí aviam un prat, dins la montanha, lo dalhavan e dintravan lo fen pels vedèls. E lo metián al trave amont, e nantres jasiam al ras del fen aquí.